Toe o le faitau itula, ia ona tatou oo lea i le taualuga o faigamea e pei ona alo i ai Samoa. Lo outou tulai mai, ia e tauave le tatou Malo o Samoa. Ia, pei lava ona matou fai atu, e le tuutuumamaoa sa matou faamatalaga i lenei afiafi. O maua, ia na o maua o ni avefeau. Le susu atu le susuga ia Misa Esoto, ia o ia o le Sui Taitai o le Ekalesia o le Worship Centre Christian Church Worldwide. Ia, o lo o momoli mai alofaaga o si a matou taitai o lo o toesea ma le atunuu. Ia, e le iloa po o se aso o le vaiaso fou o le a toe taliu mai ai i fanua. Ia, a ua ia faatonu i maua, ia ma te omai tatou feiloai i lenei afiafi. Ia, a o le mea sili, o lea e tau mai lelei le igoa ipu o le maualuga le soifua, paia o le faafaletui, le paia lava lea o le tatou faigamalo. Ia, e leai se ma tala tele, pau lava o lea, se i molimoli mai ni alofaaga, se i momoli mai foi ni tuutuu atu le tauau. Talitonu foi e le faigofie le faamoemoe na alo atu i ai. Ia, a o lo o mamau lava lago o le tapuaiga a le Ekalesia, o lo o tatalo ma tuu i le mulipapaga i outou faiva manaia. Ia, o le matou tatalo, faamanuia le Atua, ia i ai lana faamanuiaga i lo outou tulai mai, ia, ia faapena ona aualiitia e Lona Agaga Paia mea uma. Maua la outou tofa faale-Atua, ia, aemaise foi o so outou finagalo, ia, aua le tatou faigamalo. Ia, o le matou tala lea ma le agaga faaaloalo tele. E i ai ma e i ai se taimi, ia, pe fia saunoa foi le susuga i le Sui Taitai, ia, ae ne i tele naua matou tala ae le tuā. Pau lava lea o se meaalofa a le Ekalesia, ia, o le a momoli atu i ina, ia, e avagalima ai lau susuga i le Taitai ma le paia o le tatou faigamalo. A si 20,000, ia, ua maua, ia, faamanuia atu ai i le faamoemoe. O le matou tala, ia, a tatou tala i lenei afiafi, ia i ai le agalelei o le Atua. O le vaega foi lea i le matou Ekalesia, po ua 90% o le Ekalesia, ia ua i ai uma i lalo o le tatou vaega lenei a le FAST. Ioe. Ia, pe 9% o la e faapenei e le iloa po o fea e oo i ai. Ia, ae 1% o lea e le o, e le auai lelei mai i inei i lenei taimi. Ia, ae atonu tatou talosia ia faiva, alofa mai le Atua, ia, tatou taaalo lava, ia, a o le uso e fai mai ai le upu i tua ia matou. Ia, manuteleina lenei afiafi i le suafa o Iesu. Amene ma amene. Ua faamalo le togoa i lau Afioga Alaiasa, po o le pau foi o le Susuga Lufilufi ia Moefaauouo. Lea foi e faavailolo le Afioga i le Sui Taitai le Afioga ia Misa. Faapea lea o se faamatalaga, ia, se i taumafai atu le faafaliupolu o lenei foi itu, ia a maua se tasi o lena o le a pipii lava ma matou aua e puupuu lava. Ia, faafetai. Faafetai. Puleono, ua ou vaai atu ua emoemo mai tou fofoga, o lona uiga ua moni le... Faafetai. Fai mai na taumasina le tama o Gogo ma le Tuitoga, na asa lona faiva ona e sese lana make. Ona maua ai lea o le tala fai mai e le taumasina se tagata ma le aitu, o tatou teuteuga e le taumasina se tagata ma le Atua. O lea ua lua susu mai o oulua o susuga i faafeagaiga taulagi, aua le Ekalesia Aoao o le Lalolagi e taua o le ogatotonu o tapuaiga, worship centre. Faamalo. O le fotufotuai mai o le Ekalesia e le i faigofie, ae faafetai leaga o lea ua pine lava o lo o i ai le Atua e ogatotonu i ai tapuaiga. O lea ua faafofoga atu foi lea itu o le malu i le maau o le Afioga i le Aposetolo ia Touta Aloalii, ia ae tainane foi tafai malolosi o lo o poupou ai le Ekalesia. E le faagaloina lo matou sulufai atu e Samoa aua le faamanuiaga mai le lagi. Ma sa tatala le tou faitoa faaulufale i matou i se maota e sili ona matagofie ma momoli mai ai le tofa paia. Le tofa lena o lea ua e saunoa i ai Alaiasa, toe tasi lava le pasene lena e le o i sau lelei i totonu o le FAST. Ae faafetai, ioe e taulapalapa lava tama ia o uso laua. Faafetai o lea ua aumai lau faamanuiaga ia Moefaauouo, o lou uso tuofe, ia ua leai foi se faamasinoga o na mea. Faatafea laia i le auau o pisaga, fai mo latou. O le tou maau lea ua momoli mai e $20,000, lea ua fai e pale ai le Afioga i le tatou Palemia filifilia, toe o se aga ona faatautoina lea. Ae tainane foi lea ua e silasila mai o lo o afio atu le Afioga i le tatou Sui Taitaifono, Sui Taitai, tainane foi le Fofoga o le Fono, le Afioga i le tatou Fofoga Fetalai, ia o lea ua faafofoga mai, silasila mai foi e tusa ma lo outou maau. O lea ua atoa foi nei le Fale Tele o Samoa e 26 itupa e malaga mai i fafo atu o Samoa, Amerika Samoa, Niu Sila, ia faapea foi Ausetalia, Hawaii, ia ma Amerika. Molimauina le tamaoaiga, e le gata i le tamaoaiga i le tino, ae silisili le agaga. Matou faapea lea, ia, lea ua e sausaunoa, alofa mai le Atua, maua pea le faatofalaiga aua foi le tausiga o tatou afioaga, aemaise pisinisi, ae silisili ai le laugaina o le upu folafola e faufau ai ni tagata fou, ni tagata e mata'u i le Atua ma avea ai Samoa o se atunuu e tumu le fealofani ma nofo filemu. O le a taumafai atu le tatou aiga e tusa ai foi ma le tou fesoasoani mai. O le tou faakamalii lea e $1,000. O le tofa e $1,000. O le meaalofa e $3,000. Le Afioga i le Aposetolo, ia, o ia lava o le Taitai o le Ekalesia ia Toouta Aloalii e $1,000. Ia, lau Susuga i le Laau na Faufausia Misa, ia aua foi le paia o le Aiga Tauaana ma le latou Tama, ia polo puipui foi e tagata o le Vavau ma le mamalu ia Falelatai e $1,000. O le lafo lea o le tofa lea i lau Afioga Alaiasa, ia po o le lafo foi i le Susuga ia Lufilufi e $500. Ia, faapea lea o se matou tala, agalelei le Atua, faapuga pea le vai manino aua le faataumafalia e le gata i alo o lo o lalovaoa o Samoa, ae faapea foi ona taofiofimau i matua ma latou fanau ina ia faapaleina i le ola e faavavau. Maua le soifua manuia i le Afioga i le Fofoga o le Fono, ia tainane foi le Sui Taitai ma le Sui Taitaifono, ia ma lea foi itu o le malu. Ia ae ola lenei aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, manuteleina lenei afiafi. Faafetai lava i lenei afiafi. E faafetai ai i le Atua ona ua maua lenei laolao tatou te feiloai ai. Ia, pei lava ona momoli atu e le Susuga ia Alaiasa, o le ma omai o le faatonuga a le Taitai o le Ekalesia e momoli mai ana faamanuiaga ma alofaaga i le tatou Vaega Faaupufai. Ia, o le ala lena o le ma omai i lenei afiafi. Ia, ma lana faamanuiaga e faapea mai ana upu, ia, o le aiga lenei o le Faatuatua i le Atua ua tasi, ia outou lototetele, ona ia faapea lea, manatua le faiva foi lea o Peteru na asa, ona ua fai atu lea o Iesu e tu i le loloto ae fai mai, ua ao le po e leai se mea na maua, ae ona o lau fetalaiga, o le a toe tuu ai i lalo le upega. Ia, tatou malamalama i le tala. A o tua ifo laitiiti lava po o le fuaiupu e 10 o le mataupu lena e 5 o le Tusi a Luka, na faapea le fetalaiga a Iesu ia Peteru, e amata atu i le aso lenei, aua e te toe fefe, e amata atu nei ona e maua tagata. O le a le uiga o lea fai mai, amata atu nei, faatuatua i le Atua e tasi. Na ua outou vaavaai i mea e faia e le Atua e faaaoga ai lo outou soifua mo le valaauina o outou. Faapea mai lea lana saunoaga, momoli mai ona alofaaga, ia faafualoa e le Atua lo outou soifua, maua la outou tofa, ma ia faaupuina e le Atua outou faiva ma tiute, ia aua si o tatou atunuu. Ia, o le matala foi lena, faamanuia atu le Atua i le tatou Vaega Faaupufai i lenei afiafi. Faafetai. Saleaula, o lea ua saunoa atu le Sui Taitai i se laeiau faaleagaga. Ae sa ou musu lava e faalavelave i le taimi a o fetalai lau fetalaiga Saleaula. E i ai le manatu, a matou o nei ma nei mea, ua le nanea le ma omai. E le o le finagalo foi lea o le Atua po o le finagalo foi o le Taitai po o le Ekalesia nei. O matou nei, ia matou te talitonu, na matou omai lava i le agaga mama. Se i tuu atu se fesoasoani ona ua faaaugagase le faamoemoe ua leva ona outou gapatia. Faapea lea, avatu mea ia i ina e talamasinei ai foi le faamoemoe o le Ekalesia. Ia lea ua faamanuia atu le Sui Taitai, ia o le agaga foi lea e tasi. Alofa mai le Atua faamanuia le Sui Taitai, ia aemaise le paia o le faafaletui. Ia, tatou feiloai taeao pe a pule alofa le Alii aulia. Ia, manuia lo outou faamoemoe. Faamalo. Ia, tatou tala lea ma le agaga faaaloalo. O le a tamusu lava e toe finau vale leaga o lau susuga i le faafeagaiga, ia ne i mea ane e faamalaieina, ae faafetai le manatu mai lo tatou aiga, Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi. Momoli atu le lua soifua ma le afioga ia Misa, Sui Taitai, tatou mafuta i le aso a taeao. Ia tatou feiloai foi ma lea la ua momoli mai le lua taumafataga, o le a momoli atu i lua sa, ia ae tatou feiloai ia i le aso a taeao. Ia, soifua ia, ia manuia. Ma se patipati tele lena mo Misa, ia aemaise foi le afioga ia Alaiasa, susuga ia Lufilufi. Le faatuatua i le Atua, Samoa ua tasi ona, ai se i tatou sili, faatasi le viiga i le lagi. Ua fotuau o manu i agapogi ma tatalo auma, anina o oe ma se toa i peau soua o le sami. Ua lologo le afa o touia na totoe i le va, a safaia ne amau i ena tuli o soifo i le moana. Ia faatuatua i le Atua ma le loto atoa, o aua toe tagi egeli, aua tapuni mai le vaaonoa. Itualo o le toa 20, o mai e toe opogi, lou sui sa taofiofi umaea ona o le manumanu i lou tofi. Ua itea o fanua lalo, talitonu ae aua le masalo e oso o le. E pe ua vela ea le tatou meaai, ia le afai o lea, ia sau loa tatou. Malie pule lei tama, ua matou mau ai mea lelei. O ia matou fiafia i ai, a o tuma le ola nei.